Malawi Today. Monga mene takhala tikulengezera kwambira dzulo lija kuti lero His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akukayenderanso anthu ku chigwa cha mtsinje wa Shire, ndipo ulendo wake ndi umenewu akuyambira ku Nsanje pang'ono kumabwera mpaka zafika ku Chikwawa. Tikudusaku ndithu ndi ku mitsetse ya ku Sunside pamene ayamba ndithu ulendo umenewu kokachezera anthu aku chigwa cha mtsinje wa Shire, kuwalimbikitsa kuti akalembetse pamene kalemberanso kumene ku wazisankho za 2025 awakhala kuyambira dzulo. So ulendo wake ndi umenewu mukhoza kuona ndithu chinatindi cha magalimoto onse amene akuperekeza mtsogoleri wa dziko lino kuyambira pa 16 September 2025 His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akulunjika ndithu kusi kwa mtsinje wa Shire. Tikupasirani tsatanetsatane wa ulendo umenewu, china chilichonse chichitike pa ulendo umenewu mukhala mukuchilandira in the comfort of your homes wherever you are. You'll be getting the update pa ulendo umenewu. Ndine Robert Mukoli komanso anzanga onse mwa nthawi zonse achita Robert Seman onse tikati kukupasirani chochitika pa ulendo umenewu. Makoma nonse. Tikhoza kusimikiza kuti notili kumapiri yokhwetakhweta misimu yokhotakhota amatero pamene tili ndi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika kulunjika ndithu kuja ku Nsanje kumenenso kukachitika ndithu misonkhano yoyimayima yoyankhulana ndi Amalawi kuwalimbikitsa kuti akavote. Amene amukhoza kuona mtuzimo magalimoto amene akuzunguka kuti ena kumafunsa kuti ndili ku Malaysia kapena tili ku Singapore, kuti ayi ndithu ku Malawi msewu kwambiri mene zikuchitika kuno. So mene takukozera kuweka pamiyambi kuti ino anthu amenepo tsatanetsatane wa ulendo umenewu mene tafotokozera pachiyambi paja. Pano tili ndithu paja ndithu paka space kakakulu kumene ndithu kanakonzera ndithu mwapaderadera kuti ngati galimoto mwina yaluza mabreki imakayima chakumeneko uko.